riperile alongiseni leswaku maxelo ya namuntlha ya khomele yini ti ta khanonseriwe timpfula kwala ka 60% loko hi langutisa kona kwala xifundzeni kuxele KwaZulu-Natal tindhawu tin'wana to kona kwala Eastern Cape ku fika na kona kwala va Free State na kona kwala Northern Cape la nga ta kha ku ri na mpfula leyi nga ta va yi kha yi ri kona kambe Limpopo na kona u ta khanonseriwa swimoyani na swipfulanyana swo vevuka leswi nga ta swi kha swi nghenelela kona a Western Cape na kona u ta khanonseriwa ku ri na moya lowu nga ta va wu kha wu ri kona kambe mpfula eka siku ra mindzuku yi ta va yi kha ya mahlweni ku fika na kona kwala Johannesburg laha na kona Pitori ku nga ta khanonseriwa mpfula ya 60% xikan'we na kona kwala Limpopo la nga ta khanonseriwa kwala ka mpfula yo vevuka kambe ta khanonseriwa mpfula kwala ka 30% kona u ta kha ku ya mahlweni ku ri na mapapa loko hi langutisa kona kwala a Western Cape laha Cape Town yi nga ta kha khanonseriwa moya eka siku ra mindzuku kona eka madyambu tilo ri ta ri na ka swilemukiso ku ta khanonseriwa mpfula ya tilo loko hi langutisa kona kwala Eastern Cape la nga ta yi kha ya emahlweni eka siku ra mindzuku ku ya fika na kona kwala KwaZulu-Natal la nga ta va yi kha ya emahlweni kona eka mindzuku ku languseriwa mpfula ya tilo leyi nga ta va yi ri kona kambe ta khanonseriwa maxelo saseka loko hi langutisa Gauteng la nga ta khanonseriwa maxelo saseka loko hi langutisa eka siku ra mindzuku kona Pitori ku ta khanonseriwa ku hisa kona kwala ka 31 xikan'we kona kwala Johannesburg timpfula ta kha ti ri kona kambe ta khanonseriwa maxelo saseka kona kwala ka 28 xikan'we kona kwala Bronxhospruit ta khanonseriwa ku hisa swinene kona Limpopo maxelo ta khanonseriwa ku hisa swinene loko hi langutisa kona kwala Lephalale Thabazimbi na Vilavile ta khanonseriwa maxelo yo hisa ku antswa xikan'we kona kwala Giyani ku ta khanonseriwa kona kwala ka 29 Thohoyandou na kona ta khanonseriwa ku hisa kwala ka 27 kambe Tzaneen ta khanonseriwa maxelo la hansi kona kwala ka 24 Polokwane na maxelo ta khanonseriwa ku va ya ri ehansi na kona eka siku ra mindzuku la nga ta khanonseriwa ku hisa kwala ka 27 kambe kona Mpumalanga maxelo ta khanonseriwa ku kufumelanyana loko hi langutisa kona kwala Middleburg maxelo ma languseriwa ku hisa na kona kwala eMalahleni xikan'we kona kwala Secunda kambe Skukuza yi ta khanonseriwa maxelo yo hisa swinene kambe timpfula ta kha ta nghenelela xikan'we kona kwala Mbombela eMkhondo na kona maxelo ta khanonseriwa ku va ku languseriwa ku hisa na timoya leti nga ta va yi ri kona ta khanonseriwa maxelo yo saseka loko hi langutisa kona kwala Ladysmith Vryheid xikan'we kona kwala Ulundi Richards Bay ta khanonseriwa ku hisa swinene kambe kona a Durban kona xifundzeni xa le KwaZulu-Natal maxelo ta khanonseriwa ku hisa eka siku ra mindzuku a Eastern Cape ta khanonseriwa ku hisa loko hi langutisa kona kwala Willomo xikan'we kona kwala Graaff-Reinet Cradock na yona ta khanonseriwa maxelo yo hisa kambe timpfula na tona ta kha nghenelela ku hisa loko hi langutisa kona kwala Mthatha xikan'we kona kwala Komani la nga ta khanonseriwa kwala ka 27 East London yona maxelo ta khanonseriwa ku hisa kambe kona xifundzeni xa le Western Cape ta khanonseriwa maxelo yo hisa loko hi langutisa kona kwala Vredendal Glen Williams kona kwala Hammanskraal West na yona ta khanonseriwa maxelo yo hisa eka siku ra mindzuku kwala ka 29 kona Northern Cape maxelo ta khanonseriwa ku hisa na kona ku kufumelanyana Springboks kona kwala Calvinia Sutherland ta khanonseriwa maxelo yo hisa kuna maxelo la hansi kona kwala Kuruman la nga ta khanonseriwa kwala ka 21 Free State maxelo ta khanonseriwa ku hisa na kona Barberville kona kwala Sasolburg Frankfurt na yona ta khanonseriwa maxelo yo hisa kuna languseriwa na swipfula leswi nga ta swi nghenela Northwest maxelo ta khanonseriwa ku hisa na kona kwala va Mahikeng xikan'we kwala Tosca Vryburg xikan'we kona kwala Rustenburg hi swona leswi hi mi khomele swona eka maxelo riperile